Vawizana ei thupuia ding chun, ringna indik le ringna indik lo ti a ni ding a nih. Thil iengkima hin a lem le a tak a um a. Tulai India ram ei buoi em emna san hi iem a na le, pawisa lem le pawisa tak lei a ni ti ro maw? Duplicate ei ti hi khawvela hin a hnawksak khawp el. Pathien thu lo ngaithla ei tih. Korinth hni bung 13 chang 5-ah, ringnaa chun in um am, nangni in enfel hlak ro, nangni ngei infie hlak ro. Ringnaa chun in um am, nangni ngei in ensin hlak inla, nangni ngei infie hlak ro, tiin Pathien thuin a mi cha a nih. Nakie khan ṭantuin a hung tiem ta a. Ringna ṭhang lo chun ama lawm zawng ni ruol a ni nawh ti a nih. Ringna hi a poimaw tak zet a. Ringna ṭhang lo chun Pathien lawm zawng mi a ni thei ta nawh. Zan hmasa, zan sawma hai khan zan tin ei hril langin ka hriet a. Dan thilthawhai, thilthaw ṭhathai, chawlni ser ṭhat dam, Sunday school kai kim dam, thawlawm thaw lei ringawtin Pathien ei suklawm zo nawh. Chuleiin chun a lungawina dinga a Naupa Isu Krista hung tir ei lo ring hin a lung a awi ta hlak a, a lawm ta hlak a. Chu ringna lei chau naw chun sandam khawm ei ni thei naw a, a lawm zawng mi khawm ei ni thei naw a nih. Thuvar ziektu chun bung 28 chang 26-a khan, mani lungril ringeltu chu mi invet a nih, a hang ti a. Hieng ang Bible changhai hi lo inchik inla ka nuom a. Mi tam tak chun mani lungril hi ei ring nuom rawp a. E, kei chu ka ngaidan naw, ka ring dan a ni nawh tihai dam ei hril rawp a. Ei ring dan hi ei ring nuom em em a nih. Chuleiin chun Thuvarhai bung 3 chang 6-ah, i lungril po povin Lalpa chu ring la, nangma hrietnaa innghat naw rawh, a ti a nih. A thu ei tiemhai Pathienin ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen. Ringna chu iem a na le, hang inchuk ei tih. Vawizan hin ringna ei hriet thiem ding a ni leiin ka hlim em em a. Hi laia hung khawm po pohai hin ringna indik tak ei hriet thiem chun sandam ei ni vawng ding a na. Chu chu a poimawna em em chu a ni a, Kraws thuruk puongsukna hin ringna hi iem a na. Hebrai bung 11-in mi hang dawn sien la. Ringna chu thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih. Chutaka chun upahai khan inpak an hlaw si a, a ti a. Rom bung 10 chang 17-a chun hieng hin a lo ziek bawk a, chuongchun ringna chu hrietna leiin a hung um hlak a, chun hrietna chu Pathien thu leiin a hung um, a ti a nih. Ringna hi khawlai inthawka hung um ding am ei ti chun, hrietna inthawkin. An le chu hrietna chu khawlai inthawka hung um ding am, Pathien thu inthawkin. Ringna hi a um el thei. Amiruokchu Pathien thu hrietna inthawka ringna a ni naw chun, sandamna a tling nawh. Ieng po khawm hi ringnain ei fe vawng ti inla ei hril suol naw el thei. Amiruokchu chuong ringna ei tihai chu sandamna intlungtir thei an ni ve naw a. Ringna sandamna intlungtir thei hi pakhat chau a um a. Lalpa pakhat, ringna khawm pakhat, a ti a. Baptisma khawm pakhat, chu ringna chu ei inchuk ding a nih. Ei hril ang khan ringna chu hrietna inthawkin a hung um a. Chu hrietna chu Krista thu inthawka hung mawngdawk a ni a ngai a. Chuongchun ni si loa ei lo hriet, ei lo ring ve ngawt ngawt hai hi chu van kaina a tlung zo naw ding a nih. Ringna thua hin Setanin an dik naw zawnga ringna a duplicate ei ti ang chi kha a hung thedar ta a. Chu chu tulai Kristien tam tak hai hin Bible-a Pathienin ringna a mi khik hmu anga nek hin hi an dik naw zawnga duplicate-a ringna hi ei ngaina tlat el ta a, mi tam tak han. Chu chu Bible-a khawm khan mi tam takin chuong ang duplicate-a ringna hmang chun Pathien an lo dawr ve ta a. Nisienlakhawm an chang suol vawng a nih, chuong po po hai chu. Chu chu lo en hmasa ta inla, An dik naw zawnga ringna, ringna a ni ve tlat, nisienlakhawm an dik si nawh. Chu chu a um a, chu hmang chun Pathien hi ring a lo awlsam em em a nih. Chu chu ei lo inhriet ṭhak si naw a, lungawi em emin, sandam ni inring em emin, thi ngam ṭhakin, martar ngam ṭhakin, chu ringnaa chun a um thei a. Nisienlakhawm vankaina ni der si lo, sandamna tlung der si lo ringna a ni a. Chu tak el chu ei zuk hriet theina dingin pakhat te tein hang suifie ngei ei tih. A hmasa takin ringna thi a um a nih. Ringna a ni ve ngei a, nisienlakhawm ṭangkaina a nei der nawh, sandamna an tlun thei nawh. Chu chu iem a na ti kha lo en tang inla. Jakob bung 2 chang 26-a khan, Thlarau ṭhang naw chun taksa chu thi a nih. Chuong ang bawkin thilthaw ṭhang lo chun ringna khawm chu thi a nih, a ti. Iem a na thilthaw ṭhang lova ringna hang hrilfie ding ni ta inla. America ram ka fe hmasa tak ṭumin Niagara Falls an ti hi an mi fangpui a. Kan chin laiin mi hril tina mi'n kan hriet hlak a. A tak ngeiin mitin ka va hmu a. Nikum lawka Canada-a ka zuk fe a, rawngbawlna ka zuk nei khawm khan kan va fe nawk a, Pi Lui hai le. Ka fe, ka fe el ta, Niagara Falls an tia hin khawvela tuikhawthla hmingthang a ni a. A ropui khawp el a. Chu chun tina mi a nei a, tu hmain, chun tulai khawm hin an lo la thaw zo zo a ni awm a. An mi hril danin a mi ṭhuoituhaiin hrui an thlung hlak a. Mi tam tak kha Niagara Falls hung entuhai lo sukhlim dingin, an fak zawngna ni bawk, entertainment-a dingin, chu hrui chu circus haiin an inhraw kai sik hlak a nih. Chu laia hrui an tlung kaia chun, chutaka an hril ka la hriet zing chu, circus thiem tak el chun, a hraw kai el ni lovin wheelbarrow an ti, hieng ang pilvung peina an ti ang, hnuoi chauhaiin an nawr ang hi, ke pathum neihai ang hi. A nawr kai zak el a, thiem an ti em em a, chu chau chu ni lovin, mihriem neka rit ding, quintal 1 zet el, ṭiu lung kha a hang sie a. Chu hrui hrul lien tak, thir lien taka chun, awlsam tak khan Niagara Falls an hrui khit chu a hraw suok an ta. An khek dur dur el a, thiem an ti taluo a. Chu pa chun hieng hin a hung hril ta a tih. Khai le, hi wheelbarrow-a hin mihriem ka nawr kai thei in ring am tiin a hang indawn ta a. Ring e tiin an khek rul vawng a nih, an ti a nih. An le in laia mi tu amanih mi pakhat kha hung inla, lo nawr kai ka ti cheu a hang ti chun, tukhawm inṭhung ngam an um naw a nih. Kha tawlailira khan va ṭhung sien la, ralkhing tieng a nawr kai thei chu ka ring an ti tawl vawng a. Inṭhung ngam pakhat khawm an um naw a, pakhat khawm a nawr kai ta naw a nih. Chu ringna chu, ringna thi Bible-in a ti ang chu a ni ta a. A thaw a thaw le an zawm naw leiin, lungril ela va ringna kha a ni a. A taka innghat ngamna kha a um naw leiin, a taka thaw a thawna a um naw leiin, ralkhing tieng ka ṭhuoi kai thei an ni chuong nawh. Chuong ang ringna chu ringna thi a ni a. Ka unauhai, mi'n ringna ka nei, ti sien la thilthaw a nei si naw chun, ieng am ṭhahnem a ta, chuong ang ringna chun ama a sandam thei ding am a nih? Pathien thu khawm an dik chu an dik ka ring khawp el, ti zat zat inla, an dikna ang taka zuk zawmna, a thaw a zu thawna a um chuong si naw chun, chu ringna chu thi a lo ni ta a nih. Ramhuoihai ringna hang hril nawk ei tih. Pathien chu pakhat a nih ti i ring maw? I thaw ṭha, khawhrihai khawmin an ring a, an inthin hlak a nih. Ramhuoihai khawm hin Pathien hi an lo ring ve khawp el a. Lal Isu Krista khawvela a hung khan, kha ramhuoi pai nuoia khan, Lal Isu Krista hung kha hieng ang hin a lo ko a nih. Galili ram zawna Gazarin mihai ram chu an kai a, chun khawmuola an suokin, khuoa mi hun sawt tak khawhri man, tuin amanih an tuokpui a. Ama chu puon hrim hrim sin lovin a um a, ina khawm a um naw a, thlanahaia um lem hlak a. Chun Isu a hmu phing leh a khek a, a hmaa a bawkkhup a, rawlin ring takin, Isu, Pathien chungnungtak Naupa, kei le nang ieng am inzawlna a um a, mi sawisa lul naw rawh, ka ngen che, a ta. Ramhuoi hin Isu Krista hi Pathien Naupa a ni ti a hriet chieng khawp el a, a hriet el ni lovin a ring em em bawk a nih. A ring el ni lovin a hriet chieng bawk hai khawm hang ti inla, vana sawt tak an lo inhrawn ta a nih. Nisienlakhawm iem a na an thin, iem a na a ṭi? Isu Krista kha Pathien Naupa a ni ti chu a ring chieng a ni nawm. A hriet khawm a hriet chieng a ni nawm. Nisienlakhawm an thin a nih. Ramhuoihai kha an inthin a nih, ieng lei am a na ei ti chun, ramhuoihai chun Pathien a ni ti ieng angin ring sienlakhawm, a thu an zawm naw leiin an inthin a nih. Isu Krista hi Pathien Naupa a ni ti ka ring. Cross-a ka ta dingin a thi ta a ni ti ka ring, i ti a ni el thei. Nisienlakhawm a thu Bible-in zawm dinga a mi ti hi i zawm nuom si naw a ni chun, chu Pathien i ringna chu ramhuoihai ringna le an ang char tina a ni ding a nih. Chu ringna chun van kaina tlung zo nawh, sandamna a tling naw a nih. Chuleiin chun Pathien thuawina le zawmna ṭhang lova Pathien ringna reng reng hi ramhuoia inthawka suok ringna tiin Bible-in a min chuktir a nih. Amen. Hieng ang ringna hi ei do ding a nih. A pathumna a chun mihriema inthawka suok ringna a um ve tlat el. Chu chu ring thil thu, ring tlatna ti inla, a fiein kan ring. Ka ring dan chun ti ve tlatna hi. Mihriema hin chu chu a suok awl em em el a. Bible-a Pathien thu nekin chu chu mihriemhai chun a ngaina rawp hlak a. Chu chu a ring lem rawp hlak a nih. Chuonghai laia pakhat chu Kaina ei ti kha a nih. Kaina ringna. A tina mi ei hriet hnung a nia, cham sawt naw ngei ta. Ringnain Abel chun Kaina nekin inthawina ṭha lem Pathien kuoma an hlan a. Chuleiin chun mi fel a ni ti inhriettirna a hlaw a. Pathienin a thilpekhai kawnga chun thu an hriettir a. Chun chu ringna lei chun a thi hnung khawmin thu a la hril ta rawp a nih, a ti a. Adam khan naupasal pahni a nei a, a upa lem chu Kaina a ni a, a naupang lem chu Abel a nih. An nu le pahai inthawkin Pathien thu inhriettirna an dawng ve ve a. Iengtik ni amani chun Pathien Naupa, khawvel sandamtu ding, tlantu, Redeemer, a lo la hung ding. Chu thisen suokna zar chun sandam ei la ni ding a ni ti inchuktirna pek an ni a. Chu chu an ring a ni chun, beram thisenin an inthawi ding a nih. Abel chun i he lovin, iengkhawm sunlam nei lovin, ama ngaidan le ring thil thu pakhat khawm thaw suokpui lovin, a thuhriet ang char chu zawmin beramte a hung kei a. Chuongchun beramte chun an thawi a, mi fel sandam ding a ni ta ringawt el a nih. Amiruokchu a unaupa Kaina ruok kha chun loa mi a hung lak a. Chun Abel chun a beram laia pieng hmasa tak le a thau chu a hung chawi bawk a. Chun Lalpa chun Abel le a thilinhlan chu a lawm a, Kaina le a thilhlan ruok chu a pawm ve ta naw a nih. Kaina biek Pathien le Abel a biek Pathien kha an ang chie a. Abel khawm an inthawi a, Kaina khawm kha an thawi a. Abel khawm a ṭawngṭai a, Kaina khawm a ṭawngṭai a. Iengkhawm danglamna a um nawh. Nisienlakhawm Abel ringna chu pawm a ni a. Kaina ringna ruok chu pawm pek a ni ve naw tlat a nih. Iem a na a danglamna? tlawmte danglamna a um a. Mihriem ngaia chun, iem Kaina kha Lalpan a pawm nawna ding san ti el ding a na. A loa mi a thlai thar ṭha ṭha, Lalpa ta dingin theitawp insuoin hung inhlan a. Inthawina maichâmhai khawm iengkim a hung sep ve vawng a. Maichâmhai hung siem ve vawng a. Nisienlakhawm, Pathienin Kaina le a thilhlan a pawm ve thei naw tlat a nih. Hieng ang zawng hin hang hrilfie inla, a naupang lemhai hrietfie theina dingin. Kaina lungrila khan, kei chu beram vengtu, beram vaitu khawm ka ni hran pa naw a. Lo nei mi ka ni a. Ka loa mi thlaihai hi a ṭha ṭha tuihnai tak takhai hung hawn veng ka ta. Lalpa kuoma lungril le ti tak zeta kan hlan ve phawt chun, lungril taka kan hlan ve phawt chun Lalpan pawm ve tho a tih ti ngaidan, ringdan, rin thil thu a nei ta a nih. Nisienlakhawm chu Kaina ring thil thu chu ṭha awm takin inlang sienlakhawm, Pathienin a pawm naw a, sandam a ni ve thei ta nawh. Thuvar ziek bung 16 hai ei tiem chun, bung 14-a dam, mihriem ngaia lampui indik ni awm taka inlang, a tawp thina ni si a um, a ti tlat el. Kaina ngaia chun lampui indik ni awm takin an lang, a lungril popoin a hlan ve tlat a. Ama ngaidana ṭha tak kha hung hlan ve tlat a. Chu chu an dik tak khan a ngai ve tlat, a thlamuongpui ve tlat. Nisienlakhawm Pathienin Kaina le a thilhlan a pawm ve ta nawh. Chuleiin chun sandam a ni ve thei ta naw a nih. Ieng lei am a na? Hebrai bung 9 chang 22-a khan, chun dan thu chun iengkim deuthaw hi thisena sukthiengin a um hlak a. Thisen insuo naw chun ngaidamna hrim a um nawh. Kaina inthawina a khan, ieng anga thlai ṭha khawm hung inhlan sienla, thisen a um ve nawh. Thisen suok loin suol ngaidamna a um nawh ti hi Pathien thu a nih. Amen. Suol hi a suol em leiin, suol man chu thisen suoka thina kha Pathienin a phut tlat a. Chuleiin Isu Krista cross-a a thi ding a nih ti min a ring a ni chun, ran thisen khan an thawi a ngai tlat a nih. Chuleiin chun Kaina hin ran thisen a hmang ve naw leiin, Pathienin an thawina a pawm ve ta nawh. Lal Saula ringna khawm hi Kaina ringna le an ang khawp el. Lal Saula chu in mi hriet lar tak a na, Israel lal hmasa tak. Pathienin Thlarau Thienghlima hriek a nal. A mi Israelhai ral laka inthoka voi tam tak sansuok dinga a lo hmang ta kha a ni a. Amalekhai do dingin fe la, an thil nei popo, hla hrim hrim nei der lovin sukbo hmang vawng rawh. Nuhmei, pasal le naute khawm, nene nelaihai dam, bawngchal dam, beram dam, sanghawngsei dam, sabengtung dam le sukhlum vawng rawh, a ti a nih, a ta. Ti hi Pathien kuoma inthoka a thu hriet chu a nih. Ringna hi hrietna inthoka hung um ding a ni a. Chu hrietna chu Pathienin Bible-a inthoka a hung um ding a nih ti a min hril a. Chu ngei chu Saulan Pathien thua inthokin hriet a hung nei ta a. Chu chu a ring ding chu a nih. Chuongchun a va fe a, Amalek mihai chu a va bei ta a. A hne ta pur pur a Pathien thuin, a hlim taluo a, a lawm taluo lei khan, a tawpa a rawihai kuoma, "E khai, kha laia Agag an lal tak kha a hring pumin hung ṭhui ro," a hang ti ta pek a. Chun beram thau thau le sebawng thau thauhai kha hang hla inla, a lawm um khawp el, Lalpan ei hne ruol lo Amalek ral a mi hne pek a. Chuleiin chun Pathien kuoma inthawina lawmthu hrilna ka hlan nuom, a ti ta tlat a. A hne ruol lo Amalek ral, Lalpan a hne pek leiin a hlim taluo a nih. Chun an lal Agag le beram thau le sebawng ṭhenkhat a hung hawn ta a. Samuela chun, "Saula, Lalpa thu ang tak khan i va thaw am? I va that fai vawng am?" a ti. "E, ka that fai vawng, ka va that fai vawng annawm," a lo ti a. "Nisienlakhawm Kanan bawngin buri ka hriethai chu khawlai mi am a na?" a hang ti ta chat el a zawlnei chun. E, ka lawm taluo a, a thau ṭhenkhathai kha tlangvalhai ka hung hawntir a, Lalpa kuoma lawmthu hrilna inthawina ding ka hlan ding a nih, a lo ti a nih. A hlim khawp el. Sandam hlimna a chang nasa a nih. Nisienlakhawm Samuela chun, Lalpa chun Lalpa thu zawm chu a lawm angin, halral thilhlanhai le inthawinahai lawm am a nih? Ngai ta, inthawina nekin thuawi chu a ṭha lem a, beram chal thau nekin a thupawm chu a ṭha lem a nih. Helna hi aisan thiem suolnahai leh an ang a, kawmawna hi milem biekna le ritlona tluk a nih. Lalpa thu i dit naw leiin ama khawmin i lal nina a hnawl ta che a nih, a ta, ti thu hi a lo ni tah. Saula thu hriet chu a va beidawngthlak awm de. Lalpan a mi sandam ka thaw thei ruol lo, Amalek ral a mi hne pek a, ka va lawm de aw, tia a lam der der lai chun, hlim em em a lawmthu hril dinga inthawi tum mek lai chun, Lalpan Saula kha a lo dit der ta naw a. Chuong ang ringna chun Pathien hi a ring thei a nih aw, unauhai. Lalpa Thlarau chun Saula chu a suksan nghal a. Lalpa inthawka sawisatu Thlarau chun ama chu a sukbuoi a, a thi ni chenin. A va rapthlak de aw. Pathien Thlarau Thienghlim hriek nal meu ta kha. Voi tam tak hnena lo chang ta indonahaia. Nisienlakhawm ama ngaidan a ring thil thu ṭha tak anga a hriet anga a ring leiin, chu ringna ama inthawka suok, mihriem inthawka ngaidan hung suok a ringna chun Pathien a suklungsen ta a. Lalpa Thlarau chun a suksan hmi a. Pathien Thlarauin a suksan chat khan ramhuoi thlarau chun a lukkhung ve chat. Unauhai, einia hin Thlarau Thienghlim hi a um naw a ni chun, ramhuoi thlarauin a mi hlu tina a nih. A rapthlak de aw. Chuleiin chun Pathien Thlarauin a mi hlu zingna ding chun, mani lungril ringeltu chu mi invet a nih ei ti ei tiem kha hre zing rawh. Ka ngaidan chun ti hi lo ṭhangsan ve ta reng reng naw rawh. Bible-in a ti, Lalpan a ti, tia chau khan i ringna kha innghat rawh. Amen. Mizoram Kristien inti tam takhai hi, hi Pathien thu ringna hin innghat lovin, Kaina ringna dam, Lal Saula ang ringna a dam, ei innghat nasa taluo ta a. Mani ring thu, mani lungril, mani ring dan ei ring nasa taluo. Unauhai, Saula thi danhai kha a rapthlak khawp el. A tawpa ama le ama kha an sukhlum, a kawlhnam kha a bawh a, an sunhlum a ni kha. Mani inthat hi sandam an ni in ring am? Pathien indonna pek ding ni sienla, eini hril phak lova sie ngai tih. Mizoram Kristien inti tam takhai hi Pathien ring em em, thlamuong em em, sandam ni dinga inngai hli hlihai thi ding hi ei va tam awm de, ti hi ka ngaituo hlak a nih. Mihriem lungril inthawka indik tak le ṭha tak anga ei ngai, ei ring ringawt hlakhai hi Setana lawm zawng a nih a, Bible le an inmil am ti ziek Pathien thu a inthawka hung suok a ni am ti ei lo mil ngai reng reng nawh, mi tam takhaiin. Chuleiin chun hi thuruk puong suokna crusade hmangin Pathienin Zoram Kristien mipuihai laia ama ring dan indik taka ei ring theinan puong suok dingin vawizan hin a mi ko khawm a nih. Amen. Khai le, ringna indik umzie chu lo en ta ngai ta. An dik naw zawnga ringna chu ei hriet ta dinga ngai inla. Chuongchun ringna chu ieng leia hung um ding am a na? Hrietna leiin a hung um hlak a. Hrietna chu khawlai inthawka hung um ding am a na? Krista thu leiin ti kha in lo inchik kar ding a nih. Ringna innghatna chu hrietna, hrietna ṭobul chu Pathien thu. Ei ringna reng reng hi iengkhawm lo ni sienla, hi Pathien thu Bible hrietna inthawka hung mawng dawk a ni am ti hi a poimaw tak. Ei ringna chu a hrat naw hle khawm a ni thei. Nisienlakhawm an nghatna hi Pathien thu a ni tlat chun, ei ringna hrat le hrat naw hin umzie a nei naw a. Ei ring Pathien thu leiin sandam ei ni ding a nih. Amen. An dik naw zawnga ringtuhai kha chu an ringna kha hrat hle sienlakhawm an thipui vawng a ni kha. Ringna hi a hrat zawngin Lalpan an khi naw a, an nghatna an dik le an dik nawa an khi lem a nih. Chu chu ei hriet chieng a ṭha khawp el. Khai le, fe pei ei ta. Genesis bung 2 a inthawk khan ringna indik le indik lo hang inchuk nawk lawk ei tih. Lalpa Pathien chun mihriemhai kuoma chun, huona thing ra tinrenghai hi in nuom nuom in fak thei a. Sie le ṭha hrietna thing ra ruok hi chu in fak ding a ni nawh. In fak chun in fak nin in thi ngei ding a nih, tiin thu a pek a, ti an hriettir a nih. Chu chu Evi le Adamhaiin an thuhriet chu a ni a. Chu chu an ring ding chu a ni a. Chu chu khawlai a inthawka hung um am chu hrietna chu? Pathien kuoma inthawka hung suok. Pathien thu a inthawka hung. Chu thu chu an thuhriet chu a ni a. Chu chu an ring ding chu a ni ta a nih. Chun Evi le Adamhai khan chu Pathien thu an hriet chu an ring ta a. An ring sung po kha chun Pathien kuoma thlamuong takin an um zing. Amiruokchu ni khat chu hlim taka an um laiin hrietna danglam an hriet ta tlat a nih. Fa inla khawm thi naw tawp in tih. Fa ro. Fa inla khawm thi naw reng reng in tih. Fa ro ti hi an hriet ve ta a. Chu an thil hriet chu khawlai a inthawka hung suok am? Pathien a inthawka an hriet a ni am? Annawh, ruolpui tar Diabola inthawka an hriet a ni a. Nisienlakhawm chu chu an ring ve ta tlat a ni chu. Evi khan fak mi mit la tak ni khan a hriet ta tlat el a. Pathien thu a inthawka a hriet ni lo, midang kuoma inthawka a hriet thu chu a ring ve ta tlat a. A ringna chu a thilthawin a hawng delkil ve ta bawk a. Chun ruolpui thu chu a awi ta tlat el a. Fa inla khawm thi nawng ka ti e. Lo var lem ka ta, ama lo ang lem ka ti e, ti ringna le ringna chu thilthawin an langtir ve ta a. A lo a, a fak ta a. An le Evi khan a ring ang taka a lo a thei kha a fak khan, Pathien an ring ang ta am, tu am a na hrie? A inring ang am? Pathien kha an ring ang zo chuong reng reng nawh. An ring hlum lem a nih. Ruolṭhahai, ei thuhriet hi fimkhur ei tiu khai. Ei thuring innghatna hi kohran inchuktirna am a ni a? Upahai thurosiem am a na? Lal Isu thuhril, Pathien thu khuma ziek, Bible-a innghat ti hi ei finfie a ngai a nih. Amen. Evihai khan Pathien thu an hriet ang kha an ring sung chun an thi thei nawh. Pathien kuoma thlamuong takin an um a nih. Nisienlakhawm Pathien thu ni lo an hriet kha an ring ve ta tlat el a. Chu chu an thipui ta a ni kha. Evi khan Pathien kha a ring em a, thei kha a fak ta ti inla indik a ti. An dik am? Indik nawng a tih. Pathien a ring naw a, a fak lem a nih. Chuleiin chun ringna ṭhang lova thaw hi suol a ni pei. Awle, iengkhawm ringna ṭhang lova thaw chu suol a nih ti hi Rom bung 14-a ei hmu a nih. Hebrai bung 13-a inthawkin ringna chungchang thuawina ringna lo en ei tih. In hotu Pathien thu lo hriltuhai cheu kha hre zing inla, an umdana thil suok chu ngaituoin an ring dan entawn ro, a ti. An umdan a inthawkin in hotu mi hmasa a inthawk inpak hlaw tahai kha, anni a inthawk khan ringna hi inchuk ro a mi ti leiin, ringna a inpak hlawhai ring dan hang en lawk ei tih. A hmasa takin Noa, ringna Noa chu thil la hung inlang lohai kawng thua Pathien hrila lo umin, Pathien ṭi dekin a sunghai sandamna dingin lawng a tuk a. Chu chun khawvel chu thiem naw an changtir ta a. Ringna leia felna um ro chun hluotu a lo ni ta a. Noa kha Pathienin iem a na a hril? Lawng tuk rawh, tui ka suklet ding, a tih. Chu chu Noan a thuhriet chu a nih. Chu chu a ring ding chu a nih. Ringna chu hrietna a inthawkin a hung um. Chu hrietna chu khawlai inthawka hung suok am a na? Pathien thu a inthawkin. Chuongchun Noa chun a hriet ang tak chun lawng chu a tuk ta a. Far thingin lawng siem rawh, lawnga chun pindanhai siem i ta. A pu tieng le a sung tieng chu alkatra nal vawng bawk i tih. Chun hi hi i siem dan ding chu a nih. Lawng dung tieng chu a tawng 300, a khang tieng chu tawng 50, an sang tieng chu tawng 30 ni raw se. Chu chu Noa hriet chu a nih. Chuong ang tak chun lawng chu a tuk zo ta. Chuongchun lawng a tuk zo chun, ransahaiin an hung khawm a, ama khawm a sunga a lut a, ei hriet seng angin tui a hung let a, humhim a lo ni ta. A ringna leiin, a ring ang takin, Pathien thu a hriet ang takin, lawng chu a tuk el a nih. Iengkhawm bel le pai a nei nawh. Einihai chu lo ni ta inla, ei ring phawt chun, tawng 300 kher kher ngai naw nga tih, ka chartinin a dei si naw a. Tawng 250 thaw el ka tih Lalpa. Ka thaw ṭhat ve phawt chun lungril popoa ka thaw chun, ka cubit phekin a dei naw annawm, tawng 50 kher ngai naw nga tih, li kun thaw el ka tih. Ti takzeta ka thaw phawt chun pawm tho a tih, ei ti nuom hmel a ni ti ro. Chu chu Mizo lungril hi a ni tlat. A kan ring ve phawt chun iengkhawmin thaw inla poi naw nga tih, ei ti zat zat el a nih. Noa chun chuong ang chun a ti ve nawh. A thu hriet Pathien thu ang takin a thaw a, sandam a nia, mi fela inbuk a nih. Chuong ang bawkin Naamana phar chungchanga lo inchuk nawk ei ta. Suria ram sipai hotu a nia, phar a nih. Chuongchun a siehlaw Israel mi naupangte sala an man khan, ka pu chu Israel rama Lalpa mi zawlnei kuoma va fe sien la aw, zawlnei chun lo sukdam el ding a na tiin a hril a nih. Kha zawlnei Elisa kuoma fe ding khan. Chun a va fe ta a ti el ei tih, a tina mi hriet vawng leiin. Nisienlakhawm Naaman khan mihriem ngaidan a hang nei ve nawk a. Elisa kuoma va tlung chun a van ko tir a, ama pindan sungrila lo um dai a. Lalpa zawlnei Elisa kha, Suria lal Naamanan a hmu nuom che, phar khan ti kha an hril a, an va ko a. Naamanan a lo beisei dana chun Elisa kha hung suok a ta. A phar lai chunga hai kha a kut hai kha hang vei vel a ta. Hang ṭawngṭai pek a ta. A sukdam ding a nih a lo sawn. Chu mihriemhai hin ring dan hi ei lo sep zung zung el a nih, a mak khawp el. Nisienlakhawm Pathien thu a hriet chu hieng ang hi a lo ni ta. Chu Suria mi kuoma chun va fe unla, Lalpan hieng hin a ti e, Jordan vadunga voi sari van hnim sien la, dam a tih, ti hi va hril rawh, a ti ta a. Chuongchun a hung a, Naamana kuoma chun, Pathien mi chun Jordan vadunga voi sari van hnim raw se tiin a hril che ti thu a va hril a. Naaman chun ieng thu am a hriet? Jordan vadunga voi sari van hnim rawh, ti hi a thu hriet chu a nih. Chu chu a ring ding chu a nih. Chu chu Pathien thu chu a nih. Lalpa kuoma inthawka hung suok chu. Nisienlakhawm ama chun kan rama Abana vadunghai, Parpar vadunghai, vadung inhawi lem a um a. A hi lai Jordan vadung tirdak um tak el a. Ka zuk inhnim chu iem a na ṭulna ka dit naw reng reng, a ti ta tlat a. Mihriem lungril hi lo mak em em a. Rem hi ei lo ruot zut zut a, ṭha lema ei ngaihai hi ei lo hril zung zung el hlak a. Chuongchun Naamana phar chu a dam thei ta naw a. Lungsen takin a fe ta a. Nisienlakhawm a siehlawpa chun, Aw ka pu chu Pathien mi khan i phar damna dingin thil intak takhai thaw dingin ti sien la che, i thaw nuom awm el si a. Jordan vadunga voi sari van hnim rawh ti el dam chu a awl viu vei leh, van hnim el la nawm a ti a. A ni awm e, a ti nawk ta a. An lamlet a, a ngaidan chapo tak kha a sie ṭha ta a. An lamlet ta a. Jordan vadung chu seng sien ṭawp lem khawm ni sien la, Pathien thuin Jordan vadunga voi sari inhnim rawh a ti chun, inhnim lem el ka tih, ti lungril a put thei ta a, an ngaitlawm ta a. A thu hriet Pathien thua inthawka hung chu a awi ta lem a. Chuongchun Jordan vadunga chun a va fe ta ṭung ṭung a. Chuongchun a van hnim ta a. A ka ring chun voi sari kher kher ngai naw, kei chu voi thum kan hnim khawm an ti takzeta kan hnim chun pawm tho a tih. Voi khat, voi hni, voi thum. A dam am voi thuma khan? A dam am? A dam naw. A ti takzeta ei thaw ve phawt chun voi sari kher kher ngai naw, voi li a dam a tih. Voi li. A dam am? A dam nawh. Voi nga khawm a dam nawh. Voi ruka khawm a dam nawh. Voi ruka chun a ṭhen lai lai chu hung dam awm tak. Pathien thu iem a hril? Voi sari van hnim rawh a ti tlat. Voi sari chu thuawi takin an hnim ta a. Nausen taksa ang elin a phar chu a hung dam ta a. Hallelujah! Damna chu iem a na? Thuawina. Thuawina chu khawlai inthoka hung suok am a na? Ringna inthokin a ni ti ro. Ringnain Naamana chu a phar kha hung dam ta. Ringna chu ieng am a hung lang? Ringna chu thuawina a par suok a nih. Amen. Hieng ang hin Pathien thu hi ring ngat inla, unauhai, Zoram hi a van hawi awm de. Fe pei ei tih. Jeriko hne chungchang khan ringna indik Bible-in a min chuktir nawk a. Jeriko kul chu Israel ram kan zu fe khan kan sir hmasa tak chu Jeriko khuo a ni a. Jeriko kan hang tlung chu thil pahni ka hriet suok nghal a. Zakaia le hi kul an huol chungchang kha. Awle kha Jeriko kul kha lungpui chang tak elin an hung bum a, lungrem chang takin. Khang hun laia indo mihaiin an ralthuom neihai chu fei le phawhai kha a ni el a. Khang ang khawpa kul bangsa kha chu fei le ringawta hang suksiet chi kha a ni naw reng reng. Chuongchun Pathien kuoma an ṭawngṭai a, Israel mihai chu iengtin am hne tang kan ta tiin Pathien kuoma inthok chun hrietna ring ding a hung tlung ta a. Chu chu hi hi a nih Joshua kuoma Lalpa thu hung tlung chu. Jeriko kul kha voi sari fe huol ding a nih. Ni tin voi khat va fe huol an ta. Ni sari huol an ta. A ni sarina voi sari hel kuol an ta. Chutaka chun a la hun el naw a. Thiempuhaiin bawm zawnin hma ṭhuoi an ta. Tawtawrawt mut an ta a ni sarina a. Beram paki mut bawk an ta. Chuongchun Jeriko kul chu a chim el ding a ni naw am ti hi Pathien thu inthoka an hriet chu a ni ta. Chu chu an ring ding chu a nih. Ringna chu hrietna inthokin a hung a. Chu hrietna chu Pathien thu inthokin a hung suok. Chuongchun an va fe huol ta a. A tina mi inhriet vawng a. A ni sarina voi sari an fe huol a, a chim ta am? A la chim nawh. Iem a na a la chim nawh? Pathien thu a la famkim nawh. Thiempuhaiin bawm zawnin hma an ṭhuoi a. Tawtawrawt an hang mut a. Beram chalki an hang mut nawk a. Chu char chun Jeriko kul chu a chim ta rum rum el a nih. Hallelujah! Mihriem ngaia thil thaw thei ruol lo chu. Chu thil ho te lei chun a lo chim ta a. Jeriko kul chu an lak ta a. Jeriko khuo chu an hne ta a nih. Eini raw hi ni ve ta inla. A, kei chu a hmuna khang anga voi sari va fe kuol kher kha ngaiin ka ring nawh. Lungrilin um hmuna inthokin voi sari hi ngaituo suok el inla ei ti nuom hmel a nih. Lungrilin voi sari hi hieng hin va fe kuol el inla, a tak taka va fe kuol el a ngai naw ni naw am ei ti nuom hmel a nih. Hmar Christian hai hi thuvuok thlak dan ka hang ngaithlak hlak inthok hin. Nisienlakhawm Pathien ringtu an ring dan chu inchuk ro tia a mi khik hmuhai hin Pathien an ring dan hi an ring tak tak a. A thu ang tak hin an nunpui pei a nih. Chutaka char chun thil thaw theina khawm a hung tlung hlak a nih. Rahabi chungchang kha lo en nawk ei ta. Rahabi kha in hriet ti ro, a tina mi kha in hriet vawng ta. Hi Jeriko kul in hung suksiet pha leh ka chunga zangaina in langtir ve naw ding am a ni tiin an cha a, a ngen ta a. Annihai chun, hi rama kan hung lut pha leh hi patsen hi i mi thlakna tukvera hin mi lo khit de la. Chun in sunga i kuoma i nuhai, i pahai, i unauhai, i pasal sunghai popo chu ṭhuoi lut vawng bawk rawh, tiin thu an tiem ve ta a nih. Iem a na a ring ding chu lasen i tukvera lo zar rawh, chu te chu Rahabi thuhriet chu a ni a. Pathien mihai kuoma inthokin chu chu a ring ding chu a nih. A, lasen kha lo zar rawh an ti a chu, ka bedsheet var hi ṭha lem a tih. Ti tak taka ka zar ve phawt chun, eini rawi chu ni inla kha kha ei thaw dan ding niin an lang, Hmar nauhai hin. Nisienlakhawm Rahabi kha chun la sen a lo zar a nih. Jeriko kul an sukchim khan, la sen inzarna in kha suksiet a phal nawh Joshua khan. A sunga um popohai le humhim an lo ni a. Chun hi Rahabi ringna leia felna lo dongtuhai hi nawchizawr nisienlakhawm Lal Isu thlatuhai laia Pathienin a ruot ta, hallelujah. Ringna leia felna ei ti umzie hi, hi hi a nih. Simple te a nih, mawl tak a nih. Pathien thu zu awi el lungril hi Pathien hin a lawm em em a. Inthawina nekin thu awi hi a ngaina lem a. Chu chu ringna ra a ni leiin. Chuleiin chun ringna dik chu iem a na lo ni ta? Bible thu hieng hin Pathien a hung puong suokna chu hieng hi a lo ni ta a ei kuoma. Tukhawm hi awrawlin hriet thei ṭawngbau ri lung lungin a mi hung biek ta naw a. Hmaisana Mosie a biek ang khan a mi biek ta naw a. Hi a thu thienghlim Bible hmang hin a mi hung biek ta a. Hi taka hin a dit zawng a ziek a, a dit naw zawng a ziek a. Thaw ding dam a ziek a, thaw naw ding dam a ziek a, hi taka hin a mi hril bawk a nih. Hi thu ei tiem hin Pathien rawl ei hriet hlak a. Pathienin hi thu hmang hin ei lungrila thu a hung hril hlak a nih. Nisienlakhawm mi tam tak chun hi taka Pathien thu inziek nek hin ei kohranin amanih, ei pawlin amanih a lo thaw ṭhang dan, ei lo practice thurosie tradition kha ei lo ngaisang rawp hlak a. An dik chu an dik khawp el Bible-a chun, nisienlakhawm ei ti hlawi hlawi hlak a. An dik chun zawm el ka tih ti nek khan, ngai kher naw nga tih, ei thaw ṭhat ve phawt chun a pawm ve tho a tih, ei ti hlak a nih. Upa tam takhai khawm hin, an dik chu an dik khawp el a, in thuhril hi chu. Nisienlakhawm hieng ang kher naw khawm hin thaw inla, sandam ni ve tho kan tih ti chu kan ring a ni hi ti, an hang ti dup dup a. Nisienlakhawm ti hi Pathienin a ngai thei nawh. Ei Pathien chu lalhai lal, hotuhai hotu, King of King, Lord of Lords a ni a. Hieng universe popo hi ama siem a ni a. Zinga khaw ṭha ding le van indim ding le ruosur dinga tukhawm a mi rawn nawh. Ama thuin a thaw vawng, ama thuin iengkim a rel. Awi ro, hi zawm ro, hi hi thaw ro a ti chu ei thaw el ding a nih. Bible-a chun ni sari ni chu tia, nisienlakhawm kei chu ka ngaidan chun ieng ni khawm hi ser inla, a pawi hi ka hang ti naw mei mei khawp el a, an hang ti ringawt el hlak a. Ieng ni khawm inser ding hin Bible hin khawlam a na thu a mi pek a. Ni ruk sungin in thaw ding a na, a ni sari ni ruok hi chu Lalpa ei Pathien ta dingin chawl ni a nih, a ti ngawi ngawi a. Hnuoi le van siemtu ei Pathien a nih ei ti si chun, a thu hi hang sel ngam ding am a ni ei ni a. A ni sari ni kher kher hi a ngaiin ka ring nawh, ieng ni khawm hi inser inla, ti hi Kaina ṭawngbau a ni a. Ka thaw ṭhat ve phawt chun pawm ve tho a tih. Ieng ni a khawm hin chawl inla ti hi Kaina ṭawngbau a nih. Mihriem lungrila inthawka hung suok a nih chu thu chu. Pathien ringna ni ta lovin, Pathien dodalna, mani ngaidan ring tlatna a ni a. Chuleiin chun ei thutiema khan, mi mani lungril ngawt ringtu chu invet a nih a tih. Bible lo en nawk ei ta. Johana thawn 2, bung 2 chang 4 chang 5. A thupekhai pawm si lovin ama ka hriet titu chu mi khel hlip a nih. Thutak amaa a um nawh, a ti a. Tukhawm a thu pawm taphawt chu amaa chun Pathien hmangaina a famkim tak zet ta a nih. Aw le, hril ding a tam khawp el, ringna ei ti a hin. Iem a na hmangaina chu, hi hi hmangaina chu a nih, ama thupek ang peia ei um hi. Hmangaina nei naw chun Pathien a hriet nawh, Pathien chu hmangaina a nih. Nangnin in mi hmangai chun ka thupekhai zawm in tih, a mi ti a. Mosiein thlalera dar ruol a khai kang a, a ring taphawthai chu dam an tih, a ti a. Chuong ang bawkin a en taphawt chu dam an ta, chuong ang bawkin mihriem naupa hi khai kangin um a ta, tukhawm a ring taphawt ama leia chatuona hringna an nei theina dingin, a ti a. Ruol chukna miin a chuk Israel mipui dam nawhai khan Mosiein dar ruol lem a khai kang hienga an hang en khan an dam ta el hlak a, chu chu ringna tekhinan a lo hmang a. Nisienlakhawm thil mak tak chu hang en ro hi a lem hi. Ṭhenkhatna em em ruol chuknahai kha hieng ang hin an um a. En ta, saw i ruolhaiin dar ruol lem kha an en a, an dam hmi hmi el, en ve rawh an ti hai khan, an naw zawng an en lui tlat a. Mihriem lungril hi a mak taluo a nih. Pathien thu hang awi el hi ei rin hlak a, chu chu Setana hlemna a nih. Chuong ang chun Isu Krista cross-a ei ta dingin a thi a, ama ring taphot chu an dam, zeng an hung zawn khawm kha ringnain Isu kuoma an hung ṭhuoi a. A lo ngaidam a, damna a chang a nih. A ringzie a hang hmuin, mihriem, i suolna ngaidam an tah, tho la, i awngphahai la la, i ina fe rawh a tih. Isu Krista rawl a hriet char leh hi zeng hin tho a tum nghal a. A tum ruol ruolin a dam nghal tawp, Lalpa chu inpakin um raw se. Bethesda dila hin kum 38 zet damnaw damna beisei a lo um a. Tui a fawn char leh chawm thla dingin ama sietu a nei ve si naw a. Isu'n a hmu a, a lunginsiet taluo a, sukdam i nuom am a ti a. Lalpa, tukhawm mi sietu ka nei ve nawh, tui a fawn sungin an mi fesan pei a. Isu'n a lunginsiet taluo a. Tho la, i awngphahai la la, i ina fe rawh tiin a ngaidam ta a. Suol ngaidamna thu a hril a, a lo dam ta a nih. Ringna hi damna a nih, hallelujah! Lalpa, mi sukdam phot la, ka zeng si a. Ka ngir thei naw, i mi sukdam pha le tho ka ti, a ti naw. Tho rawh, i awngpha la la, i ina fe rawh a ti khan, tumna le ringna le a hung ngir dawk a, a dam nghal a nih, chu chu ringna chu a nih. Vawizanin Pathien thu a hril taphot kha awi el la, ring el la, zawm el la. Chutaka chun hringna um a, taka chun mi fela inbuk i ni el ding a nih. Ṭum khat chu Solomona kuoma hin a var le a var naw infie dingin an hung a, dawi khawiva pahni an hung chawi a. An hang suo ta a, an hang vung dun ta ri ri a. Solomona kuoma, khaw lem am khawiva tak, khaw lem am khawiva lem, hre raw le, i var bawk a, an ti a. Kan challenge che a nih, an hung ti a, sukmuolpho an tum a nih. Solomon chun a hang en a, an vung kul ril ril a, an ang khawp el a, khawiva tak le a lem kha hriet hre thei khawm a ni nawh. Nisienlakhawm Solomon chun a rawihai kuoma khan, bathlara khawithlar saw va la ro a ti a, khawithlar chu a van laktir ta a. Khai le, in khawi kha hang insuo nawk ro a hang ti a. An hang insuo nawk ta a. An hang insuo nawk chun khawiva tak tak chun rim a hung hriet ta a. Khawithlara chun a hung fu ta chat el a. Solomona chun, hi ngei hi khawiva indik tak chu a nih, a ti a. Pakhat ruok kha chu rim a hriet thei naw a, a vung mei mei a boruoka khan. Kha kha a lem a nih, a ti ta a nih. Solomona varzie kha an ring nekin a lo nasa lem a nih ti an hriet khan, an inzak em em a nih. Hi lai hin tekhi thu ka hang lak suok nuom chu, John-a bung 8 chang 47-a, khawiva tak le tak lo hrietna lo tiem ruol ei tih. Pathien kuoma inthoka suok chun Pathien thu a ngaithlak hlak. Hi lei hin in ngaithlak naw a nih. Pathien kuoma inthoka suok in ni naw leiin, a ta. Amen. Mi le hin insel insel rak rak a ngai nawh. Pathien thu dik ei hril a, chawlni indik hai an hriet a, thu sawm pek a bo thei naw ti dam an hriet ta a. Chu neka Bible-a um naw lem kohran inchuktirna dam an lo zawm pei nuom a ni chun, Pathien inthoka suok an ni naw tina a ni lem. Khawiva tak an lo ni naw, a lem mei mei an lo ni tina a ni lem a nih. Pathien kuoma inthoka suok thlarau dik tak Pathien hrin, piengthar indik tak chun Pathien thu chau an pawm hlak. Hallelujah. Chuleiin chun vawizanin Pathien thu chau pawm hlak Kristien ei ni hi a va hun ta de. Pipuhai thurosie kha chen kha kan pawlin an lo thaw dan a nih ti mei mei a, Bible sir de a, an dik naw lem ṭan tlat nina hi Setan hlemna a lo nih. Ringna leia lunginsieta sandam ding ei ni a, ring nawna leiin ei bohmang ding a nih ti hi vawizan hin ei hriet ka nuom a. Chuleiin chun nangnin ieng dinga ka thu zawm si lova, Lalpa, Lalpa, in mi ti hlak am? Luka bung 4 chang 46-a Lal Isun a hril a. Chuleiin chun Hebrai ziek bung 5 chang 9-a khan, chuongchun sukṭhat famkima hung umin, a thu awi po pohai ta dingin chatuona sandamna bulpui a hung ni ta a. Tuhai ta ding am a na sandamna hi? A thu awituhai ta ding a nih. Tuhai am a na thu awi hlak? Isu ringtuhaiin an awi hlak. Amiruokchu, Isu ka ring ti ve ringawt khawiva lemhai kha chun, Bible-a ziek naw ang khawm hin an hlim tho. A ziek naw danin fe sienla khawm an lungawi tho. Amiruokchu Bible-in ringna a mi inchuktir dan hi chu, Lal Isu Krista hmingin baptisma chang ro a ti chun, Isu hminga baptisma chang el ding a nih. Chu baptisma chu iem a na ei ti chun, tuia hnim phum tina el kha a ni a. A inhnim phum kher naw khawmin, an thlawr khawmin kei chu pawi ka ti chuong nawh. Puon zar hnuoia fe thleng khawmin pawi ka ti chuong nawh, hang ti lui hramna kha Pathien neka insisangna lem a ni a. Pathien dodalna ṭawngbau a ni leiin Pathien a lawm ngai nawh. Chuleiin chun a thu awi popohai ta ding chau a nih sandamna hi a lo nina san hi. Chu chu vawizan hin ei hriet ka nuom. Nihai, Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu vanrama lut naw ni hai, ka Pa vana mi dit zawng thawtuhai ruok chu lut an tih. Chuleiin chun vawizanin hi cross thuruk puong suokna hin pawl ram a ṭhe naw a, tu pawl khawm a ṭhe naw a. Amiruokchu a dit tak chu ieng mi khawm ni la, Bible ang taka, Pathien thu ang taka ama ringtu ni dingin a fiel che a nih. Hi khawvela hin inchuktirna indik lo thlipui a hrang vel mek a. Chuleiin chun hringmi hnam zetinhai a nuoi vel. Thlarau sang tam tak an liem pei a nih vawizan hin. Chu chu a ni leiin chun inchuktirna indik tak le inrem thu hril la. I naupangte ta inthawka sandamna khik hmu thei che Pathien thu thienghlim a ti chu hi Bible hi. Hi Pathien thu thienghlim ang taka Isu Krista hi ringtu ni dingin vawizan hin ei rengin Pathienin mal mi sawm seng raw se. Amen.